Kedamtang arni pen Diphu active reporters atum pen sai klembom vangbom asonsi kedamtang Chiti niphai throksi arni lethot tame Thong Nokbe akumlin keter ke-er thekponlongsi kepangthir asai kedeng padokpon. Labangso kepangthir asai kedengpon ahut adap porphai throk ra chitim apor malom pen klemponsi keter ke-er do-an sabun aduk lapen lang pen kecham kangthi padokpon. Lapen Diphu active reporters atum labangso asai keklempon ke kedamtang ahut Govt Boys Field along tame kepangthir padokponlo. Lapen Serdihun akumlin along tame kepangthir asai klem padokponlo. Laso pen non puthot Thong Nokbe akumlin tame kepangthir asai klemponthulo. Labangso asai kedengpon along madu a-political asong lapen kaprek kaprek atum ta nangkacherapdun ave. Lake Diphu active reporters atum pen methang chirung cherek lapen cherap chetoponsi labangso asai kedengpon puta Diphu active reporters a-team mate abitung atum pen kaningje padokpon. Pini nelitum ladak Diphu la Smart Bazar arai dak Thong Nokbe akumlin do. Laso akumlin pinan kapangthirthe ason nelitum thekponlonglo. Lasonsi nelitum dak Diphu active reporter atum chingki chethan pen mate nelitum chingvai pen laso kumlin sitame keter ketheklong pen nelitum labangso kumlin nelitum kapangthir asai dengponlo. Labangso asai kedengpon lake nelitum laso kumlin det le keklem kali. Kedamtang ahut ta nelitum Kajir Ronghangpi akumlin sitame nelitum klemponlo. Lapen Serdihun akumlin sitame nelitum klemponlo, kepangthir asai klemponlo, lapen cleanliness sitame nelitum la Diphu Govt Boys Field sitame nelitum pangthirponlo. Lason thakthaksi non pini abangke laso Thong Nokbe statue si nelitum kepangthir asai dengponlo. Kedamtang apor ta klemponbom vangbomsi pini ta klemlo, lasi nelitum laso kepangthir asai kedeng ke komatne along kerap pensi laso kepangthir asai kedeng ta kali lapen mane nangketoi, mane rat chari asong komatne asong atum nangketoi le laso akumlin kepangthir kali, methang jongjong nelitum dak chelangrap pen apherangke do-an pen chelangsi kepangthir asai denglo, lapen ladak nelitum lang pu ayat pu chirung chereksi methangsi klem lasi. Ladak komatne matha ta thek, ladak latum ta komatsi mane si ketoisi latum ta klemlo, ekdom tangka pisi klemlo pu matha ta thek. Setame lake totally zero, nelitum lake methang jongjong lapen methangsi keklem kedam lasi kevangjilang arni setame ako klemponthuji nelitum la methang jongjong kai mat ke-un-e athe anuttin ta asai dorep saide nelitum along klemdam rapet tunda lasi kevangjilang tame nelitum Diphu Government College apathu aklam along tame prapjin pen kepangthir asai dengponji aphan mathalo. Lasi mo la arni abang chinilang setame hala labangke nelitum mo chingki chethan pensi ako klemponthupo. News report, Karbi Anglong Live.